Jean le Pâtre. Jean le Pâtre, de Ginestou, dans le canton connu de tous, vient de mourir sans agonie. Il avait 87 ans, tous ses cheveux, toutes ses dents, et, dans son genre, du génie. Son goût, qui jamais ne changea, à 6 ans lui faisait déjà suivre le berger de la ferme, qui, comme un roi son héritier, l'initiait au dur métier, en lui disant « Sois beau et ferme. Chaque matin, en te levant, consulte le ciel et le vent, puis choisis bois, lande ou prairie, et sache que l'erreur d'un jour peut compromettre sans retour ton renom et ta bergerie. Aide-toi d'un chien fort et doux, capable d'imposer aux loups et de les tenir en haleine, mais incapable d'arracher à la brebis qu'il court chercher même un léger flocon de laine. Et puis des conseils répétés pour les hivers, pour les étés, pour l'achat, la vente, la tonte, des remèdes pour tous les maux, des proverbes en 4 mots. Le tout orné de plus d'un conte. Vers 7 ans, le vieux magister, ce gars ivre de grand air, voulut en vain montrer ses lettres. L'esprit de Jean était rétif, il s'envolait inattentif, à tout instant par les fenêtres. Bête il est, bête il sera, dit-on au père, qui sacra, dans le premier vent de colère. Mais, malheureux, il faut manger. Que veux-tu donc être? Berger? Sois berger, si ça peut te plaire. Berger, il le fut dès ce jour, avec bonheur, avec amour. Berger sans relâche et sans trêve, berger de vaches et de veaux, de chèvres par mont et par vous, puis berger de moutons. Son rêve. Large chapeau, long sarrau gris, ses sabots à ses pieds meurtris, le fouet comme un sceptre en sa droite, sa miche ronde sous le bras, et son grand chien jaune à poil ras suffisait à son âme étroite. Ses frères s'instruisaient un peu. Le cadet allait au chef-lieu, entre eux-mêmes au grand séminaire. L'aîné, Pierre, se maria. L'un laboura, l'autre pria. Jean fut berger à l'ordinaire. Par la pluie et par le soleil, que le mont fut sombre vermeil et la plaine fleurie ou morne, il fut berger, toujours berger, sans même un désir de changer, immuable comme la borne. Le jour qui lui atteint 20 ans, il se troubla quelques instants en avançant sa main vers l'urne. Mais il s'était bien confessé, et par le sort, il fut laissé à sa montagne taciturne. Un flot de rubans au chapeau, il retourna vers son troupeau, qui vers lui bêlait de tendresse, et qu'un jour l'écho des bois répercuta sa rude voix, clamant des hymnes d'allégresse. Non point des chansons de conscrits, mais des psaumes latins, appris lambeau par lambeau à l'église, et qui, sur nos sommets déserts, faisaient de sauvages concerts, mêlés aux plaintes de la bise. Et depuis lors, nul incident dans cette vie. En dividant les fuseaux des jours monotones, il vécut sur les monts fleuris, les durs ajoncs, les champs gris, été, hiver, printemps, automne.
l'amitié, l'amour, c'était rien. Personne n'en sut jamais rien. On dit que sous sa limousine, quand l'automne élevait la voix, venait s'abriter quelquefois une pastorelle voisine. Mais comme, bien que tendre et doux, il ne leur parlait que de loups, de chiens, de brebis et de chèvres, qu'il était gauche et primitif, et jamais d'un baiser furtif n'effleurait leurs yeux ni leurs lèvres. Elle l'avait toute laissée, le cœur peut-être au fond blessé, mais sans en rien faire paraître, se guérissant à sa façon d'un rosaire ou d'une chanson, et ne comptant son mal qu'au prêtre. Ah, ce prêtre, du ciel tombé, ce frère cadet, notre abbé. Comment nous fermons le nomme, ce conseiller, ce protecteur, ce suprême consolateur, moins que Dieu, mais bien plus qu'un homme. De quelle ferveur l'entourait Jean le Pâtre, et comme il pleurait d'amour quand, selon sa promesse, s'en vint le nouveau tonsuré à la place du vieux curé, dans la paroisse chantait messe. Quelle fête de le revoir, une fois l'an, surgir tout noir sur les monts de bruyère rose, bénir moutons, heureux chez bœufs, embrasser ses petits-neveux et sourire aux aïeuls moroses. Puis repartir, disant à Jean, « Il faut que je sois diligent. Quand tu dors trop, ton troupeau belle, frère. Je suis berger aussi, d'un troupeau qui paie loin d'ici, qui craint les loups et me rappelle. » Et l'abbé fouettait ses juments, et Jean, mélancoliquement, s'en retournait parmi ses ouailles, qui l'accueillaient avec des bons, des bêlements joyeux et bons, et des carillons de sonnailles. Et les ans s'en allaient pourtant, comme l'eau qui coule en chantant, des hauts plateaux vers la rivière. Les vieux mouraient, les petits-fils grandissaient, par d'autres suivis, bruns de chanvre en la chenevière. Lors, voyant blanchir ses cheveux, Jean ne songeait qu'à ses neveux, les amenait dans les bruyères, leur fabriquait mille joujoux, cages d'osier, bâtons de houx, et chars à charrier des pierres. Cherchant auquel d'entre eux céder, les signes honneurs de commander, après sa mort, moutons et chèvres, à qui transmettre sur le son sa peintière et ses chansons, et la trompe où soufflaient ses lèvres, à qui donner aussi le bas qu'il cachait avec soin là-bas, dans un mur de sa bergerie, le bas de laine où tous les ans tombaient quelques écus luisants à la joyeuse sonnerie, à qui donner son chien l'abri, et sa canardière et l'abri qu'il s'était creusé sous la table, d'un vieux dolmen casemoté, bien chaud l'hiver, bien frais l'été, malgré son aspect redoutable. Quand il eut fait son choix enfin, lui, roi des bergers, d'un dauphin, sans lui céder le sceptre encore, il se sentit plus rassuré, et, d'un gros souci délivré, chanta d'une voix plus sonore.
Et puis ce fut un beau vieillard, le premier de tous dans son art, et qu'on venait de 4 lieues, quand dépérissait un troupeau, consulté, la main au chapeau, au milieu de ses landes bleues. Un vrai mage de l'ancien temps, lisant dans les cieux éclatants les jours sereins et les tempêtes, et trouvant contre les douleurs des remèdes parmi les fleurs que broutaient en passant ses bêtes. Religieux à sa façon, par le cœur, non par la raison, se figurant une autre vie où par des pâturages verts que ne flétriraient nuls hivers, il errerait l'âme ravie. Suivi de longs troupeaux bêlants qu'il promènerait à pas lents, sans craindre ni loup ni vipère, et ramènerait au bercail, en passant sous un beau portail, où les compterait Dieu le Père. Et, comme un soir, il s'absorbait dans ce rêve, à l'heure où tombaient les nuits douces, légers voiles. Son regard soudain se troubla, et sa belle âme s'envala, sans un effort, vers les étoiles. On le trouva le lendemain, son chien au pied, sa trompe en main, rigide et froid comme la pierre. Son troupeau bêlait alentour, l'alouette chantait le jour, mais Jean n'ouvrait plus sa paupière. Jean le pâtre, de Gine et Stou, dans le canton pleuré de tous, fut couché dans le cimetière. Mais son esprit avait encore la lande aux fleurs de pourpre et d'or, où s'écoula sa vie entière.